Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas marhay na hapon. Ako po si Antoinette Eduardo. Uwi ang bareta sa oras na ini. Parking attendant at construction worker ang magkasuway na inaresto sa ginibong anti-drug buy-bust operation Canaga City Police Office kasuod mang hapon asin Banggi. Ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Inaresto kan mga kapulisan ang duwang drug personality matapos ang magkasuhay na drug bypass operation sa siyudad ni Naga, Kasudma. Enot kay ni alas 5:30 din hapon sa barangay Pakol, Kasudma, kan madakop ang suspect kan si Giancarlo Babol, 19 anyos, sarong parking attendant, asin residente kan nasabing barangay. Ang nabakalanin kantidad ₱500 ng pinagtutubudan shabu, asin na-recover pa digdi ang 5 plastic sachet na may log din illegal na droga. Mientras tanto, alas 6:20 man kaso Banggi sa barangay Peña Francia, Naga City, kan arestohon na sa kaparehong operasyon ang suspect na si Ray Alegre, 30 anyos, sarong construction worker, matapos man na mabakalanin kantidad ₱500 na illegal na droga. Ang nasabing suspect asin nakapa sa posisyon kani ang natulong plastic sachet na may log din pinagtutubudan shabu. Nasa kustudiya ng unyan kan Naga City Police Office ang duwa asin naatubang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 Comprehensive Dangerous Drugs Agop 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, 4 na municipal police station sa Camarines Sur ang may bagong Chief of Police hulikan direktiba hali sa PNP Regional Command 5. Susog ki Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagtaram kan Camsur Police Provincial Office, ini kinababalihan kan Pasakaw, Pili, Baaw, asin Nabwa Municipal Police Station. Maging ang 1st Camarines Sur Provincial Mobile Force Company ang pinagribayan ang Force Commander. Si Police Lieutenant Colonel Maestrado ang pinagribayan ni Police Lieutenant Colonel Romel Labaro na hali sa City Mobile Force Battalion, Canaga City Police Office. Nangunyan, pinagkakaputan na ni Police Major Gib T. Zorilla. Ang napalitan po is Pasakaw MPS, yung ano pala sir, Nabwa MPS, Pili MPS at saka Baaw MPS. Galing po ng Regional Command kasi yung iba po nalilipat ng ibang province and then yung ibang province naman napupunta dito. Sa iba pang bareta, puon Abril 10 hasta Abril 16, uminabot na sa 1.6 million pesos ang kantidad kan iligal na droga na na-recover kan PNP Bicol sa magkakasuway na anti-drug buy-bust operation sa Masbate, Albay, Camarines Norte asin siyudad ni Naga. 241.37 grams nin shabu asin 12 pedaso nin tinanum na marijuana ang nakumpiskar kan mga otoridad sa 17 police operation. Siniguro kan PNP Bicol sa pamamayo ni Police Brigadier General Westrimundo Obinque na magpapadagos-dagos ang sa indang higot na kampanya sa mga personang imbuelto sa iligal na droga sa rehiyon. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.